Nah sobat, dia si Black. Assalamualaikum wabarakatuh, sobat berburu burung. Hari ini saya mau menjaring burung dan memelut burung di daerah Sumur Kucing. Oke, ikuti terus bersama partner saya. Bisa dilihat banyak burung di sini. Kita sedang mencari lokasi untuk menjaring. Karena hari sudah sore, saya dan teman saya memutuskan untuk pulang. Meski hasil jaring hari ini kami tidak mendapatkan hasil apa-apa, tidak mendapatkan burung yang masuk ke jaring kami, namun racik pulut yang saya pasang mendapatkan hasil 1 ekor ciblek dan akan saya pelihara.